ביום השתי עשר יום נשיא לפני אשר פרל בן אוכלה קורבנו פרת כסף אחת שלו שמומה משחלה מזרק אחד כסף שבעים שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלולב השמן למנחה כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת פר אחד במקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה סרזים אחד לחטאת וזבע השלמים בקר שניים אלים חמישה עתודים חמישה כבשים בן השנה חמישה זה קורבן פרל בן אוכלן ביום שנים עשר יום נשיא לבני נפתלי אחירע בן עינן קורבנו קרת כסף אחת שלו שמומה משחלה מזרק אחד כסף שבעים שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלולב השמן למנחה כף אחת עשרה זהב מלאה קטורת פר אחד במקר איל אחד כבש אחד בן שנתו לעולה סרזים אחד לחטאת וזבע השלמים בקר שניים אלים חמישה עתודים חמישה כבשים בן השנה חמישה זה קורבן אחירע בן עינן זאת חנוכת המזבח ביום ימשך אותו מאת נשיאי ישראל קרות כסף שתים עשרה מזרקי כסף שנים עשר כפות זהב שתים עשרה שלושים ומאה קערה האחת כסף ושבעים המזרק האחד כל כסף הכלים 2400 בשקל הקודש כפות זהב שתים עשרה מלאות חטורת עשרה עשרה הקו בשקל הקודש כל זהב הכפות 20 ו-100 כל הבקה לעולה שנים עשר פרים אלים שנים עשר כבשים כבשים בני שנה שנים עשר ומנחתם וסירי עיזים שנים עשר וחטאת וחול בקר זבע השלמים 24 פרים אלים 60 עתודים 60 כבשים בן השנה 60 זאת חנוכת המזבח אחרי משך אותו ובבוא משה אל אוהל מועד לדבר איתו וישמע את הכל מדבר אליו מעל הכפורת אשר על ארון העדות מבין שני הקירובים וידבר אליו